tai fydd ond bydd cadarnhad o hynny fori. Byddwn ni'n anfon WhatsApp a e-mail yng nghyd-destun hynny. Felly, cwrgweddi mi fydd na gwrgweddi, ond cadarnhad yn union ble. Ac yna, bore Dydd Gwener, amser paned, fel arfer fan hyn am 10 tan 12. Nos Wener, i ni'n cael sesiwn i'r rheina sydd yn gweithio gyda bobl ifanc, plant, ysgol Sul, clybiau. Mae yna noson yn ein tŷ ni am 7:30 i fynd dros yr elfennau diogelu. Mae'n bwysig felly, os ydych chi'n ymwneud â'r gwaith yna, ni'n gwerthfawrogi yn aruthrol. Ond mae'n bwysig bod ni'n dod draw gyda'n gilydd nos Wener, jyst i sicrhau bod ni gyd yn ymwybodol o'r anghenion diogelu. Os oes unrhyw un efo cwestiwn am hynny, plis dewch i weld fi ar ddiwedd yr oedfa. Gyda'r Sul nesaf, Emyr yn arwain trwy'r dydd, ac yna am 11:45 Sul nesaf, mi fyddwn ni'n cael cyfarfod byr fel aelodau, achos mae angen rhai pethau rhaid i ni drafod. Gyda o ran y mis yma, ni'n casglu'n benodol i waith Heledd Job, a byddwn ni'n clywed fwy am gwaith Heleb yn yr wythnosau nesaf. Na'r coeddiadau, gyrwch ni weddio gyda'n gilydd. Ein tad o'r hwnnwyd yn y nefoedd, diolch arglwydd dy fod ti ar dy orsedd, ie yn y nef, ond hefyd yn bresennol yma. Ni'n gweddio arglwydd y byddwn ni nawr yn ymwybodol i bod ni ym mhresenoldeb y Duw byw. Byddwn ar yw ymwybyddiaeth o dy ogoniant ti, y dy fawredd ti. A bydd hynny o arglwydd yn ein sobri ni, ac bydd hynny hefyd yn creu o ryw fawl a rhyfeddod dod ti y Duw tragwyddol yn fodlon dod lawr a presennoli dy hun gyda ni, o arglwydd yr o ryw olwg fwy yn ni, ohono ti ac o'n gwaredwr Iesu Grist. Ac ni'n ymwybodol na fydd hynny'n bosibl heb law fod ysbryd i'n bresennol. Felly o arglwydd i'n gofyn i ti fel ein tad anfon yr ysbryd glân mewn grym os gweli di fod yn dda. Gogoniant Iesu Grist. Amen. Amen. Diolch. Ni'n mynd i barhau i addoli trwy ganu rhif 157 yng Ngrymal 2. A bydd y geiriau ar y sgrin. Gorffennwyd. Y Meseia roes ei fywyd dros bechodau'r byd. Mae'r rhyddid cyflawn drwy ei waed, cyflawnwyd diben aberth drud. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu dyn gilydd.
Na ni weddio, arglwydd i ni yn diolch i ti. Ie, am y Meseia Iesu. Am yr un, a ddaeth i'n plith ni fel oen. Di fai a di nam. Oen perffaith. Yn barod i roi ei fywyd yn aberth yn ein lle ni. Ni'n diolch, ie, am ei gorff, yn diolch am ei waed. Ac arglwydd ni'n gofyn nawr wrth ni ddod i ddarllen dy air di gyda'n gilydd a dy geisio di unwaith yn rhagor neu di ddod yn agos ato ni. Amen bod ni'n gofyn yn enw Crist. Amen. Amen. Nawr bore yma, wnaethon ni gael oedfa chydig yn wahanol i'r arfer yn ystyried beth i ni'n gwneud mewn oedfa. A pam bod ni'n gwneud rai o'r pethau yna. A mae yna ddwy achlysur neu dau elfen i fywyd eglwys nes i ddim sôn amdano nhw o gwbl y bore yma, sef bedydd a cymyn. Nawr bedydd, wrth gwrs, yw pan mae rhywun yn dod yn Gristion, yn dod i fewn i'r eglwys, yn dod yn rhan o deulu Duw, a'r arwydd o hynny yw bod nhw'n cael eu bedyddio gyda dŵr. Bod nhw'n cymryd y symbol yna, yr arwydd yna o'r hyn sydd wedi digwydd yn eu calon nhw, bod nhw wedi marw gyda'r arglwydd Iesu Grist, a nawr yn troi cefn ar yr hen fywyd ac yn codi o'r dŵr i fywyd newydd. Dyna'r dechrau ar y bywyd Cristnogol. Ond yna, mae yna ail arwydd neu ail sacrament gennym ni fel Cristnogion, sef cymyn. Ac dyna ni'n mynd i fod yn meddwl amdano fe heno yma. A felly fi'n mynd i ddarllen o lythyr cyntaf Paul at y Corinthiaid. Lle mae e'n atgoffa yr eglwys yng Nghorinth am yr hyn oedd wedi pasio lawr iddyn nhw, am swper yr arglwydd yn ystod yr oedfa, ni'n mynd i fod yn meddwl ychydig am beth yw hyn, beth yw ystyr ac arwyddocad y cymyn. Felly gadewch i fi ddarllen o lythyr cyntaf Paul at y Corinthiaid, pennod 11 ac adnod 23 i 26. Dyma air Duw. Oherwydd fe dderbyniais i, Paul, oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a draddodais i chwi. I'r arglwydd Iesu, y nos y bradychwyd ef, gymryd bara. Ac wedi iddo ddiolch, fe torodd, a dweud, hwn yw fy nghorff sydd eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper, gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef, cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Amen. Diolch i Dduw am ei air. Y Gwydion mynd i ddod nôl lan i sôn am cwpl o bethau ychwanegol ac yna i weddio. Diolch Gwydion. Diolch yn fawr. Just y dau beth, ni'n newydd glywed geiriau mawr fyna, do. Hynny yw, gwnewch hyn cof amdanaf hyd nes y daw. Hynny yw, ryw ddydd mae Iesu Grist yn mynd i ddod nôl. A Emyr yn dweud bore yma. Falle bod ni'n eisiau clywed hynny. Ond mae yn mynd i ddod nôl a bydd rhaid i bob un, mae'r gair yn dweud, sefyll ger bron brawdle Crist. Sefyll o flaen Iesu Grist a rhoi cyfrif. Ydw i wedi ymddiried yng Nghrist? Ydw i wedi credu yng Nghrist? Ydw i wedi rhoi fy mywyd i Grist?
A mae llawer o ffrindiau annwyl iawn gyda ni gyd, sydd ar hyn o bryd yn dweud dim diolch, ac yn gwrthod Iesu Grist, ac yn anuniongyrchol yn rhoi dwrn at Iesu Grist. Ac i ni ddim eisiau gweld nhw yn gorfod gwynebu Crist, a Crist yn dweud, fi ddim yn eich adnabod chi. Ac felly fi'n gweddio'n bersonol i fy hun ac i ni fel eglwys y bydde Duw yn rhoi baich i ni dros yn Cymru Cymraeg, dros yn Cymru ni. Y byddwn ni eisiau sôn, gwrandewch, mae yna obaith, mae yna reidrwydd am Iesu Grist. Ac jyst sôn am ddau beth yn yr Eisteddfod blwyddyn yma, fel bob blwyddyn ers blynyddoedd maith. Mae yna babell yn mynd i fod, a bwriad yn y babell yw croesawu pobl, sgwrsio dy bobl, gwrando, ond cyflwyno Crist i'r bobl. Ni eisiau yn Cymru ni wybod, mae yna ddydd, ond mae yna waredwr. Felly, gai annog chi jyst i ystyried, a fyddwch chi'n gallu cynnwrthwyo i fod ar y tîm Eisteddfod, boed hynny'n ddwrnod neu'n ddau ddwrnod, i helpu gyda paneidiau neu i helpu gyda dosbarthu tractiau neu sgwrsio gyda bobl. Gai ofyn i chi weddio am hynny, ac os ych chi'n teimlo Duw yn gwasgu ar eich calon chi, os ywch chi plis dod i weld y fi, fel fod ni'n lle roed eich enw chi y lawr. Mae rhai yn dda yn sgwrsio. Mae eraill yn wych jyst ar yr ochr ymarferol. Mae Duw wedi rhoi doniau gwahanol i ni. Yn ogystal â hynny, gallwn ni gyd weddio am hynny. A wedyn yr ail y beth, dydd Mercher yma, mae darganfod Cristnogaeth, sesiwn blasu, taster session. A fi'n herio fy hun a chi, oes na rhywun i ni yn nabod, a ni'n meddwl, na i jyst sôn am hwn. Falle bod chi'n meddwl bydd dim diddordeb, a'r unig beth gallen nhw ddweud yw, na, dim diolch. Ond gai herio chi, gweddiwch o Dduw arwain fi nawr i fi wahodd un person. A bod ni yn gwahodd un person. Falle fod yn ffrind, falle fod yn rhywun yn y lle gwaith, gofnwch. Be bydd yn digwydd, ni'n cyfarfod yn yr ystafell gefn fan hyn am hanner o'r 7. Dyw e ddim yn mynd i fod yn intimidating, mae'n mynd i fod just yn gyflwyniad a trafod, wel, beth yw Cristnogaeth? Pwy oedd Crist? Ag gwrando arnyn nhw. Felly gai annog chi, gweddiwch am y cyfarfod, gweddiwch y bydd Duw yn arwain chi, a gweddiwch y bydd chi'n cael hyder i wahodd. Gwch ni weddio. Dad sanctaidd i ni'n ymwybodol, bod ni'n wan, ni'n ymwybodol, bod ni'n heiddi dim byd oddi wrtho ti, ni'n anheilwng, ni'n cwmpo i bechod yn aml. Do arglwydd diolch am yr arglwydd Iesu Grist. Diolch bod ni yn gyfiawn ynddo fe, bod ni wedi cael ein gorchuddio i gyfiawnder e. Ac yn awr, ni all dim byd ein dwy ni oddi wrtho ti am ein bod ni yng Nghrist Iesu. Ac o arglwydd bod ni'n gallu bod yn dawel, yn dangnefeddus, yn llawen, yn y gwirionedd rhyfeddol yna. Diolch i ti o arglwydd am yr arglwydd Iesu Grist. Ac ni'n cydnabod eto, o Dduw, ni yn dygaru di, ni'n ei garu e, ond ni eisiau dygaru di'n fwy. Ni'n teimlo bod i ond yn crafu'r wyneb yn aml iawn, ar i ni dreiddio yn ddofn i'r wir adnabyddiaeth o'r arglwydd Iesu Grist ac o dy gariad di. Ac wrth i ni blymio'n ddofn i hynny, arglwydd, ni'n gweddio i ti achub eraill. Y byddwn ni'n gweld ffrindiau annwyl i ni yn dod i lawenydd yr efengil, i ddiogelwch yr arglwydd Iesu Grist. I ni ddim am weld neb arglwydd ar y dydd rhyfeddol yna, yn clywed geiriau Crist yn dweud, dos oddi wrthif, nid wyf yn eich adnabod, arglwydd. Trigar ha wrtho ni os gweli di fod yn dda, trigar ha wrth ein gwlad. Gweddio os yna rai yma heno sydd ddim yn adnabod Iesu Grist, ddim mewn perthynas real arglwydd. Agor eu llygen nhw os gweli di fod yn dda, i weld eu hangen nhw, ac i weld digonolrwydd Iesu Grist. Gyn ni yn gweddio arglwydd nid yn unig am ein gwlad ni, ni yn gweddio am wledydd eraill, ni'n meddwl am heledd, bydde di'n ei defnyddio hi, Iwerddon,
Ni'n meddwl am gymaint o wledydd sydd dan ormes, rhai wedi dioddau erchyllderau, rhai yn dioddau erledigaeth. O arglwydd bydd gyda dy blant yn y sefyllfaoedd hynny, ac o arglwydd achub mwy, os gweli di fod yn dda, byddwn ni'n clywed am drwydigaethau, am llawer yn dod i lawenydd yr efengil. O arglwydd clyw ein gweddi ni nawr, heria ni, agor drysau i ni i wahodd, agor drysau i ni i rannu'r efengil, ac yn dy ras, defnyddia ni yn gwendid, ein anheilyngdod, defnyddia ni fod yn gyfryngau o fendith i eraill, ac nid i ni o arglwydd, nid i ni y bwr gogoniant, ond eith enw hyfryd mawr ti dy hun. Amen. Ie, oedd Gwydion yn gweddio fyna bod ni, dim ond yn crafu'r wyneb, neu pryn yn crafu'r wyneb yn aml iawn. Dwi'n siŵr bod lot, neu'r mwyafrif ohono ni, di darllen yr geiriau yna, clywed y geiriau yna o 1 Corinthiaid, i ni di cymryd, neu di gweld y cymyn dro ar ôl tro. Ac eto, mae yna wastad fwy yn does, a dyna'n gweddi ni heno, byddwn ni'n dod i weld rhywbeth newydd. Ni'n mynd i gannu rhif 365. Mae'r gwaed a redodd ar y groes o oes i oes i'w gofio. Rifyr yw tragwyddoldeb llawn i ddweud yn iawn amdano. Mae yna wastad rhywbeth newydd i'w weld. Gyda chi ni weddio bydd yr arglwydd yn agor yn llygyd ni heno. Gyda'n gilydd, nawr ni sefyll i gannu. Oh
Wel, fel sonies i, beth i fi am i ni wneud heno nawr yw treulio chydig o amser yn meddwl am y cymyn, neu, fel ni'n ei alw hefyd, swper yr arglwydd. Chi ddim yn gallu gweld oherwydd y lluain sy'n cadw'r cler a'r llwch i ffwrdd, ond o dan fan hyn, mae yna gwpanau efo diod coch ynddyn nhw, a mae yna ddarnau o fara sydd wedi cael eu torri lan ar blatiau. Beth yw hyn? Pam bod ni'n gwneud hyn? Beth yw ystyr y pethau hyn? Pam, mewn ychydig bach, fydda i a Gwydion yn mynd o amgylch gyda'r bara'r gwyn yna ac i ni sy'n credu yn mynd i gymryd ac yn mynd i fwyta ac yn mynd i yfed gyda'n gilydd. Dyna fi eisiau ni feddwl am. Nawr, fel wedes i bore yma, un eglwys ydyn ni. A ni'n perthyn i draddodiad penodol. A ein harfer ni, fel arfer, yw i ddathlu'r cymyn unwaith y mis. Tys chi'n mynd i eglwys arall, eglwys Gristnogol, efengylaidd arall, falle newch chi ffindio bod nhw'n gwneud e'n fwy cyson. Falle bob wythnos, neu hyd yn oed yn fwy cyson eto. Tra gallwch chi fynd i ryw eglwys arall, a falle bydden nhw dim ond yn dathlu'r cymyn unwaith y flwyddyn. Felly mae yna le i amrywiaeth. Okay? Fel wedes i bore yma, ni'n darllen y gair a ni'n trial cymhwyso fe un sefyllfa a'n cyd-destun ni. A mae'n iawn i ddweud hefyd, o fewn eglwys Crist, mae yna rhywfaint o le i wahaniaethu ein barn ni ynglyn â union ystyr yr hyn i ni'n ei wneud fan hyn. Okay? Bydd rai o'ch chi yn gwybod yn ystod y diwygiad Protestanedd, nath yna fwy o inc a gwaed cael ei dywallt ar y pwnc yma nag unrhyw bwnc arall. Okay? A nid just mewn dadlau rhwng Catholigiaeth a Protestaniaeth, ond hyd yn oed o fewn yr diwygwyr Protestanedd, oedd yr arweinwyr gwahanol yma ydych chi, fel Zwingli, ac yna yn hwyrach Luther, ac yn hwyrach to Calvin, oedd yn dod i gasgliadau gwahanol, felly mae yna rhyw faint o le i anghytuno gyda'n gilydd. Un disclaimer arall, mae yna lot i ddweud felly. A ni ddim yn mynd i allu ddweud popeth na meddwl am bopeth heno, ond gobeithio cyffwrdd ar y pethau pwysica wrth i ni edrych ar be mae Paul yn sgwennu fan hyn at yr eglwys yng Nghorinth. Ond yn ei hanfod, right? Yn ei hanfod, be sydd gyda ni fan hyn? Wel, swper, pryd o fwyd. Wedi ei ddarparu gan yr arglwydd, mwyn i ni gael cymuno gyda fe a chydfwyta gyda'n teulu ni, fel eglwys. Okay? Os chi ddim yn cymryd unrhyw beth arall i fewn heno, dyma hanfod y mater. Mae gen i bryd o fwyd, swper, sydd wedi cael ei ddarparu a'i baratoi a'i roi ni gan yr arglwydd ei hun. A mae di roi fel bod ni'n gallu mwynhau cymuno a mwynhau ei bresenoldeb ac fel bod ni'n gallu cydfwyta fel teulu yr eglwys. Wel, gadewch i ni fynd chydig yn ddyfnach a be fi wedi trio gwneud nawr yw crynhoi rai o'r pethau ni'n darllen yn 1 Corinthiaid dan 4 pennawd. Okay? So mae'n y 4 dy. Mae'n gobeithio bydd hwnna'n help i ni. Y 4 dy yw dathlu, deall, derbyn a disgwyl. Okay? Mae'n y fwy i ddweud, ond dyma rai o'r pethau canolog. Wrth i ni gymryd swper yr arglwydd i ni'n dathlu, yn deall, yn derbyn ac yn disgwyl. I ddechrau te, dathlu. A ni'n gorfod sylweddoli, pan ni'n dod fan hyn at y cymyn, at swper yr arglwydd, ni yn dathlu rhywbeth. Ond beth y'n ni'n dathlu? Wel, mewn ffordd, y cwestiwn cyntaf ni'n gorfod gofyn yw beth oedd Iesu yn dathlu.
gyda'i ddisgyblion. Achos falle wnaethoch chi sylwi wrth i fi ddarllen adnod 23, bydd erbyniais i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a draddodais i chwi, i'r arglwydd Iesu yn nos y bradychwyd ef. Hynny, oedd yr arglwydd Iesu Grist yn sefydlu y swper yma, yn pasio'r swper yma ymlaen i'r ddisgyblion ar adeg penodol. Adeg o ddathlu. Dathlu beth? Wel, dathlu y Pasg, yr Pesach, yr Passover greiddiol. Nawr beth oedd hynny te? Wel, bydd lot o'n ni'n cofio. Dyma yr dathliad pan oedd pobl ddew yr Iddewon yn cofio'r ffaith fod yr arglwydd wedi ei hachub nhw o'r Aifft. Chi'n cofio nôl yn yr Hen Testament, ni'n troi lyfr Exodus, ac ni'n darllen yno fod yr Israeliad yn yr Aifft, a maen nhw'n gaeth. Maen nhw mewn caethiwed, maen nhw'n slaves i Pharaoh. A dyn nhw ddim yn gallu achub eu hunan. Dyn nhw ddim yn gallu ryddhau eu hunan. Maen nhw'n cael eu gormesu gan Pharaoh. Ond be maen nhw'n gwneud? Wel, maen nhw'n galw allan ar yr arglwydd, a mae'r arglwydd yn eu clywed nhw, a mae'r arglwydd yn eu hateb nhw. Ac wrth gwrs, mae dynnu'r hanes enwog yna wedyn am yr Exodus, bod Duw yn anfon Moses. Moses yn mynd at Pharaoh ac yn gweud wrtho fe i ryddhau'r bobl, a mae Duw yn anfon 9 pla yn erbyn yr Aifft. 9 pla sydd yn dangos nerth Duw dros Pharaoh, dros yr eilinod, y gau dduwiau yn yr Aifft. Ac dro ar ôl tro mae Pharaoh yn dweud, OK, gawn nhw fynd, ac yna newid ei feddwl. Iawn, gawn nhw fynd, newid ei feddwl. Ond dyna mae'r 10fed pla. Y pla yna oedd yn peryglu cyntaf anedig pob teulu. Yn peryglu dyfodol ac etifeddiaeth pob teulu. A chi'n cofio, mae Duw yn trefnu ffordd, yn dydy? Ffordd i achub, ffordd i waredu, pwy bynnag yn y wlad oedd yn credu ynddo fe, a'r ffordd oedd hynny'n digwydd oedd bod nhw i gymryd oen, a bod nhw i ladd yr oen, a bod nhw i roi'r gwaed ar y pist y drysau fel arwydd, ac yna o'n nhw i fwyta yr oen, ac yna bara a gwyn a bwydydd eraill mwyn dathlu. Dathlu bod Duw wedi achub. Dathlu bod Duw wedi ryddhau nhw, ac yna dyna sy'n digwydd ar ôl y 10fed pla, mae Pharaoh yn gadael nhw i fynd, a maen nhw yn mynd yn dyn nhw, ac yn y pen draw yn cyrraedd ei gwlad ei hunan. A beth oedd yr Iddewon fod i wneud? Blwyddyn ar ôl blwyddyn oedd dathlu hyn, dathlu achubiaeth Duw. A felly fan hyn nawr, chi'n gweld y noson mae Iesu'n cael ei frydychu, wrth yw ffrindiau agosa ddod at ei gilydd i ddathlu yr Exodus, mae Iesu'n gweud, mae yna rhywbeth arall i'w ddathlu. Mae yna rhywbeth mwy i'w ddathlu. Fi yma fel cyflawniad yr Hen Testament. Fi yma fel cyflawniad yr Exodus. Cymerwch y bara yma, cymerwch y gwyn yma i ddathlu achos fi yw'r oen. A mae fy nghorff i, a fy ngwaed i, a mynd i gael ei rhoi, fel bod pawb, neu jyst y cyntaf yn edig, ond unrhyw un sydd yn credu yno fi, yn gallu cael ei hachub, yn gallu cael ei ryddhau, nid o Pharaoh a'r Aifft, ond ei ryddhau o gaethiwed pechod a canlyniadau pechod a dod i fywyd newydd, bywyd tragwyddol. Felly wrth i ni ddod yma heno, ni'n dod i ddathlu, a gael annog chi i ddathlu. Mor aml yn dyn ni'n gallu just cymryd y pethau mewn gyniatawl, ni'n canu, ni'n
ni'n darllen, ni'n gweddio, ni'n canu eto, fel wnaethon ni bore yma. A nawr heno, unwaith y mis, ni'n dod, ni'n mynd i gymryd y bara, bita fe, a cymryd y gwyn, a cael chydig o funudau o dawelwch i feddwl a gweddio. Mae eisiau ni ddathlu. Mae eisiau ni ddathlu os oedd reswm gan yr Israeliad i ddathlu bod nhw wedi dod yn gorfforol allan o'i creithewed faint yn fwy. Dylsyn ni fod yn dathlu nawr, fod na ryddid, fod na prynedigaeth, fod na un sydd wedi talu'r pris mwyn ein ryddhau ni. Dod â ni yn ôl at Dduw. Nawr dy cynta'r dathlu. Na i symud ymlaen te, dy nesa. Dy nesa ni'n gweld fan hyn yw'r deall. Y deall. Achos mae Iesu yn gwneud hyn yn dydy, mae'n cymryd bara. Ac wedi iddo ddiolch, fe'i torodd. A dweud, hwn yw fy nghorff. A'r un modd hefyd, cymerodd y cwpan ar ôl swper a dweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Un o fy hoff ddisgrifiadau ar gyfer y cymyn yw fod e fel pregeth gweledol. Visual sermon. Mae'r arglwydd fan hyn gyda'i ddisgyblion, a mae Paul yn pasio ymlaen i'r Corinthiaid, a ni wedi derbyn e nawr. Mae'r arglwydd yn dangos rhywbeth i ni. Mae eisiau ni ddeall. Mae'r arglwydd yn siarad gyda ni mewn pob math o ffyrdd, yn dydy? Mae'n siarad gyda ni yn y greadigaeth, mae'n siarad gyda ni yn ein cydwybod ni. Mae wedi siarad gyda ni trwy anfon yr arglwydd Iesu Grist, gair Duw wedi dod yn gnawd. A mae wedi siarad gyda ni, fel glywon ni bore yma, yn y Beibl. A fan hyn mae wedi siarad gyda ni, ond mewn ffordd bach yn wahanol eto. Mae Duw wedi creu ni gyda synhwyrau, yr senses gwahanol. Mae'r un gwirionedd gallu dod yn fyw i ni pan maen nhw'n cael eu cyflwyno mewn ffyrdd gwahanol, yn dydyn nhw. Os allai roi darlun, dwi ddim yn darlun perffaith o bell ffordd, ond meddyliwch am hyn. Chi'n gallu darllen nofel. Mwynhau'r nofel. Wedyn, chi'n gallu gwrando ar audiobook o'r nofel. A chi'n mwynhau mewn ffordd bach yn wahanol. Ac yna, chi'n gallu gwylio ffilm o'r nofel. A chi'n mwynhau hwnna, chi'n gweld rhywbeth o ongl gwahanol, efallai. A mae'r un peth dyn ni fan hyn. Be fi'n golygu yw hyn, bydda Iesu just wedi gallu dweud wrth y disgyblion, chi'n cofio'r Pasg? Fi yw hwnna. Mae hwnna amdano fi. Gallu Iesu just i esbonio, chi'n cofio be ddigwyddodd fyna? Wel, fi yn mynd i ddioddau. Oedd e ddim wedi digwydd eto, wrth gwrs, ond gallai wedi gweud, cyn bo hir nawr, mewn ychydig oriau, fi'n mynd i gael fy mrydychu, fi'n mynd i ddioddau, fi'n mynd i gael fy lladd ar groes, mae'n nghorff i'n mynd i gael ei dorri, mae'n ngwaed i'n mynd i gael ei dywallt. Ond dwi ddim jyst yn gweud hynny, ydy e? Mae'n dangos e. Mae'n rhoi y symbolau yma. A symbolau ydyn nhw. Okay? Mae rhaid ni ddeall hynny. Does na ddim newid yn digwydd i'r bara a'r gwyn, fel mae rai wedi dysgu. Dydy'r bara a'r gwyn ddim yn troi i fewn i gorff a gwaed Iesu Grist. Symbolau ydyn nhw, ond mae'r symbolau yna yn rai pwerus. Sydd yno mwyn helpu ein deall ni. Just meddyliwch am bara. Be mae bara yn cyfleu? Be mae bara'n arwydd ohono fe? Wel, bywyd. Mae Iesu'n dysgu ni weddio mewn un man am ein bara beunyddiol.
Y bara bob dydd yna ni'n dibynnu arno fe. Y bara yna sydd yn ein digoni ni. Y bara yna sydd yn ein nerthu ni. A sio dyn ni'n cael bara? O, mae rai yma sy'n gallu siarad llawer fwy profiadol na fi am hyn, ond beth sy'n digwydd wrth gwrs yw bod chi'n cael gwenydd, yn dyfa, bod hynny'n cael ei flawd. A'r blawd yna wedyn yn cael ei gymysgu efo dŵr, olew a pethau gwahanol a'i grasu yn y ffwrn. A beth am win te? Beth am y symbol yma o win? Wel, mae gwin yn symbol o ddigonedd. Mae'n symbol o lawenydd. Mae'n symbol o heddwch. Chi ddim yn gallu cael gwin os oes yna gyfnod o heddwch wedi bod. A mae'n symbol o helaethrwydd, daioni Duw. Os ydych chi'n cael gwin? Wel, mwyn cael gwin, mae'r grawn yn gorfod cael ei sathru. Ac yna mae'r sydd yna'n cael ei chasglu ac yn cael ei guddio i ffwrdd am gyfnod ac yna mae'n cael ei dywallt allan fel diod hyfryd. Mae Iesu nawr yn dweud, dewch, mae dy fi bara gwin ar eich cyfer chi. A'r bara sydd dy fi ar eich cyfer chi yw fy nghorff i. Os chi eisiau cael eich digoni, chi angen dod ato fi. Os chi angen bywyd, chi angen dod ato fi. Os chi eisiau nerth, chi angen dod ato fi. A'r ffordd fi'n mynd i wneud hynny drosto chi yw fy nghorff i'n mynd i gael i dorri. Mewn ffordd, mae nghorff i'n mynd i gael i grind o lan gan gasineb a gwrthwynebiad y byd. Ac ar y groes fi'n mynd i fynd trwy'r ffwrnes. Mwyn i chi gael bywyd. Mae'n dweud, mae gen i win ar eich cyfer chi. Chi eisiau llawnder, chi eisiau llawenydd, chi eisiau heddwch, chi eisiau helaethrwydd. Dewch ato fi. Cymerwch y gwin sydd gen i. Swn mae'n cynnig y gwin yna? Wel, unwaith eto, mae'n mynd i gael ei dorri ar y groes. Mae waed yn mynd i llifo. Ac yna mae ei hun yn mynd i gael ei gladdu i ffwrdd, i guddio i ffwrdd mewn bedd am drydiau. Ac yna ar y trydydd dydd, bywyd newydd, atgyfodiad. Mae'r arwyddion yma, y symbolau grymus yma, maen nhw yma mwyn i ni ddeall. Deall yn well, deall yn llawnach pwy yw Iesu a be mae e wedi wneud drosto ni. Fe yw bara'r bywyd. Fe yw'r mana nefol sydd wedi disgyn o'r nef i'n bodloni ni. Fe yw'r gwin gorau. Fe yw rodd y tad i ni. A felly, hen o nawr wrth i ni gymryd a bwyta ac yfed, i ni ddim i gymryd y pethau yma yn ddifeddwl ac yn ddiddeall. Na, ni fod i fyfyrio. Gofyn i Dduw i helpu ni i ddeall a gweld mwy o'r arglwydd Iesu. Na, mae hynny'n dod â ni at dy nesaf, y derbyn. Y derbyn, ni wedi cyffwrdd ar hyn wrth gwrs yn barod mewn ffordd, ond mae angen pwysleisio yno. Derbyn. Mae'n dod drosodd sawl man yn dydy. Mae'r arglwydd Iesu yn dweud, hwn y fy nghorff sydd eich mwyn chwi. Gwnewch hyn. Ac yna, mae'n cymryd y cwpan. Gwnewch hyn. Bob tro yfwch ef cof amdanaf. Y disgwyliad yw bod ni'n derbyn. Dyw'r elfennau, y bara a'r gwin, ddim bod i aros ar y bwrdd. Dyn nhw ddim yn ornament. Dyn nhw ddim yn trinkets fel ni'n hoffi roi lan ar ryw silffoedd a mantelpiece rhywbeth i edrych yn bert. Na.
Mewn ychydig bach, byddwn ni'n dosbarthu nhw a'r anogaeth yw, os ych chi'n Gristion, os yw'ch ffydd chi yn yr arglwydd Iesu Grist fel eich gwaredwr, os ych chi wedi dathlu yr hyn mae wedi wneud dros chi, a chi wedi deall bod y pethau yma er eich mwyn chi, derbyniwch nhw, cymerwch nhw mewn ffydd. Nes i bwysleisio ychydig bach yn ôl, mae symbolau yw'r rhain, mae hynny'n wir. Does na ddim newid yn digwydd i'r bara a'r gwyn. Ond ar yr un pryd, mae yna rhywbeth ysbrydol yn cymryd lle fan hyn. Nid rhywbeth just ymenyddol, symbolaidd llwyr yw hyn. Ni'n cofio be mae Iesu wedi wneud, ond nid just cofio yn unig ydyn ni. Na, mae'n y realiti ysbrydol fan hyn. Ni'n cymuno gyda'r arglwydd. A mae hynny'n dod drosodd wrth i'r arglwydd Iesu gyfeirio'n adnod 25 at y cyfamod newydd. Y cyfamod newydd. Nawr, beth yw hyn? Wel, mi eisiau pregaeth cyfan arall ar hyn, ond mewn ffordd, yr hen gyfamod yw yr trefn a'r cytundeb yna wnaeth Duw gyda'i bobl wrth ddod â nhw allan o'r Aifft. Mae'n dweud, reit, fi wedi achub chi, nawr chi'n bobl arbennig i fi, dyma'r ffordd fi eisiau i chi fyw. A be ni'n darllen yw fod y bobl wedi torri y gytundeb yna, torri'r cyfamod yna. A felly mae Duw yn ei disgyblu nhw ac yn ei cosbi nhw ac yn ei hanfon nhw i geithglyd, exile, yn anfon nhw, nid i'r Aifft ond i Babylon. Ond yna mae addewid gyda ni yn yr Hen Testament. Mae'n ymddangos yn llyfr Ezekiel hefyd, ond am nawr na i jyst ddarllen o Jeremia, pennod 31, a dechrau'n adnod 31. Jeremia 31, a dechrau'n adnod 31. Mae'r dyddiau'n dod, medd yr arglwydd, y gnaf gyfamod newydd a thi Israel ac a thi Juda. Ni fydd yn debyg i'r cyfamod neithym a'i hynafiaid. Y dydd y gyfeilais yn ei llaw yw harwain allan o wlad yr Aifft. Torasant y cyfamod hwnnw mae fi oedd yn arglwydd arnynt, medd yr arglwydd. Ond dyma'r cyfamod o wnaaf a thi Israel ar ôl y dyddiau hynny, medd yr arglwydd. Roedd fy nghyfraith o'i mewn. Ysgrifennaf hi ar ei calon. A bydda fi yn dduw iddynt a hwythau'n bobl i mi. Ac ni fyddant mwyach yn dysgu bob un ei gymydog a phob un ei berthynas gan ddweud adnebydd yr arglwydd, o blegyd byddant i gyd yn fadnabod o'r lleiaf hyd y mwyaf ohonynt, medd yr arglwydd. Oherwydd mae ddeiaf iddynt ei drygioni ac ni chofiaf ei pechodau byth mwy. O Jeremia yn dweud mae'n y ddydd yn dod pan fydd cyfamod newydd yn cael ei sefydlu. Cyfamod lle dyw'r gyfraith ddim yn rhywbeth allan o mwyach ond yn rhywbeth mewnol. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn dweud mae'r dyddiau yna wedi dod. Trwyddo fe, mae cyflawni ar nid just yr Exodus, ond yr cyfamod newydd yma. A felly wrth i ni ddod at y cymyn, nid y bara a'r gwyn sy'n cael ei newid, na wrth i ni dderbyn mewn ffydd, ni sy'n cael ei newid. Ar un llaw gallwn ni ddweud mae'r arglwydd Iesu yn dod yn agos ato ni. Mae'n bresennol yn ysbrydol wrth i ni fwyta ac yfed mewn ffydd. Gallwch chi ddweud mewn ffordd arall bod ni'n cael ein codi yn ysbrydol. I ni'n cael ein codi i bresenoldeb yr arglwydd. Ger bron gorseddfainc gras i fewn i bresenoldeb Duw ei hun. Rhaid ni dderbyn. Just fel ni'n bwyta ac yn yfed, bara a gwyn mwyn cael egni a llawenydd, i ni
i ni'n gorfod bwydo a derbyn yn ysbrydol yr arglwydd Iesu Grist. Gaich annog chi. Wrth i ni ddod heno i fwyta ac yfed, i dderbyn. Derbyniwch mewn ffydd yr hyn mae'r arglwydd yn ei gynnig. Yna'n fyr, mae yna un arall. Y disgwyl. Y disgwyl. Mae Iesu'n dweud wrth ei ddisgyblion, gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef cof amdanaf. A dwi ddim yn dweud pa mor aml ni fod i'n wneud e. Fel wedes i, mae gwahanol Gristnogion efo barn gwahanol. A dwi ddim chwaith yn gweud tan pryd. Pa mor hir ni fod i'n wneud hwn te? Mae Paul yn rhoi'r ateb i ni, yn dydi? Adnod 26. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Hyd nes y daw. Wel, ni yn edrych nôl, ni'n cofio be mae Crist wedi wneud. A ni'n mwynhau ei bresenoldeb yma gyda ni nawr. Ond ni hefyd yn disgwyl hyd nes y daw. Ni'n edrych ymlaen. Clywon ni bore yma, nath Gwydion gyfeirio at y ben gynharach, fod Iesu yn mynd i ymddangos. Bod yn mynd i ddod nôl ar ddydd y far na, yn mynd i sefydlu ei deyrnas e. Dyna ni'n disgwyl amdano fe. A pob tro ni'n dod ynghyd, os yw unwaith yr wythnos, unwaith y mis, unwaith y flwyddyn, stymod. Pob tro ni yn dod, i ni un cam yn nes at yr ail ddyfodiad. Un swper yn agosach at ymddangosiad yr arglwydd Iesu Grist. Mae'r swper yma'n pwyntio ni nid yn unig at y ffaith fod e wedi marw, ond hefyd fod e wedi atgyfodi. Ni ddim yn gallu dod o gwmpas corff a gwaed llythrenol Iesu Grist. Pam? Achos mae wedi atgyfodi. Mae yn y nef. Mae wedi mynd ymlaen i baratoi lle ar ein cyfer ni. A felly mae'r symbolau yma yn arwyddion o'r ffaith bod ni yn bwyta ac yn yfed ac yn aros. Yn aros iddo fe ddod yn ôl. A ni'n gwneud hynny gyda'n gilydd. Ni'n cymuno gyda Christ ac yn cymuno gyda'n gilydd. Ni'n derbyn nerth o'r arglwydd Iesu Grist a ni'n cydfwyta gyda'i bobl e. Bod ni wedi torri'r bara lan ac bod yr ddiod wedi cael ei roi mewn cwpanau bach, un torth sydd mewn gwirionedd, un cwpan, un corff, un eglwys. Ni'n aros, yn deheu, yn disgwyl, ond ni ddim yn gwneud hynny ar ein pen yn hun. Ni'n dod fel teulu o gwmpas y bwrdd. Teuluoedd yn cwmpa mas weithiau. Na lle mae cael pryd o fwyd yn help, yn dydy? Help i ddod â ni at ein gilydd, i faddau, i gymodi. Dyna sy'n wir fan hyn. Ni'n dod gyda'n beien, dod efo'n ffeileddau, dod efo'n gwendidau ni, ond yn cael ein atgoffa o ras Duw, o faddeuant Duw, o amynedd Duw. Ni'n cael ein nerthu gyda'n gilydd, i redeg y ras gyda'n gilydd, i frwydro ymlaen gyda'n gilydd, i ddisgwyl, hyd nes y daw gyda'n gilydd. Gyda hyder, mae pob peth yn mynd i fod yn iawn, un dydd. Diolch iddo. Amen. Amen. Gawn ni weddio. Arglwydd. Crafu'r wyneb ydyn ni o hyd. Mae dy
gariad di, dy heilioni di tuag ato ni. Mae fel iceberg arglwydd a mae yna fwy dan y wyneb nag i ni gallu weld. And arglwydd ni'n diolch bod ni wedi gallu meddwl am rai pethau heno, clywed rai pethau heno sydd gobeithio'n wir ac yn gywir. Ond arglwydd ni'n gofyn, arno ti siarad a'n calonau ni nawr helpu ni i ddal gafel ar y pethau hyn, i fyfyrio arnyn nhw, i weld mwy o'r arglwydd Iesu Grist. Arglwydd fel bod ni yn gallu dy addoli di yn fwy, a dy garu di yn fwy, a dy ddilyn di yn agosach. O arglwydd, os oes gan unrhyw un ohono ni, fai yn erbyn rhywun arall, helpa ni nawr i faddu. Arglwydd, os i ni wedi gwneud bai ar rhywun, arglwydd, gwneud cam yn rhyw ffordd, helpa ni edifarhau. Ac arglwydd, maddau pob bai yn derbyn di, a sgweli di fod yn dda. A bod ni'n dod nawr yn enw yr arglwydd Iesu. Amen. Amen. Wel, cyn bod ni'n dod i gyd fwyta a chyd yfed, ni'n mynd i ganu o'r atodiad. Rhif 16. Dyma babell y cyfarfod. Dyma gymod yn y gwaed. Dyma noddfa i lofruddion, dyma i gleifion feddyg rhad. Dyma fan yn ymyl diwdod i bechadur wneud ei nith. A chyfiawnder pyr Jehova yn siriol wenu arno byth. Bechadur aflan yw fenw o barai y penna'n fyw. Rhyfedda fyth fe drefnwyd pabell i'm gael yn dawel gwrdd â Duw. Yno mae yn llond ei gyfraith i'r troseddwr yn rhoi gledd. Duw a dyn yn gweiddi digon yn yr Iesu, yr aberth hedd. Rwy'n ni sefyll i ganu. Lord.
Fel arfer, byddwn ni'n gwneud rai sylwadau cyn bod ni yn dosbarthu ac yn cydfwyta. Fi'n credu bod fi wedi dweud bron digon. Mae yna lot fwy i'w ddweud. Felly, gai just dweud dau beth. Gynta, fi'n dweud hwn bob tro, mae'r bara yn ddi-gluten, mae'r ddiod yn ddi-alcohol. Felly, peidiwch gadael i hynny fod yn rwystyr, dyw e ddim. Yn fwy difrifol, nes i siarad â rhywun un tro, oedd yn dweud bod nhw ddim yn cymryd y cymyn, achos bod nhw byth yn teimlo'n deilwng, byth yn teimlo'n ddigonol. Rwtch. Os chi'n aros nes bod chi'n deilwng, os chi'n aros nes bod chi'n ddigonol, newch chi fyth ddod. Mae'r un peth yn wir yn fwy eang yn dydy. Hynny yw, mae'r cwbl trwy ras. So per yr arglwydd yw fe sy'n rhoi i ni. Nid ni sy'n ennill, neu'n prynu, neu'n darparu i ni'n hunan. Felly, falle heno, chi yn Gristion, a chi wedi rhoi'ch ffydd chi yn yr arglwydd Iesu Grist. A falle bod chi wedi pellhau, wedi crwydro, falle bod chi jyst wedi cael wythnos ofnadwy a chi'n meddwl eich hunan, allai ddim. Wel, na, gallwch. Nid ein heiddiant ni sy'n bwysig, ond i heiddiant ei. Mae Gwydion yn mynd i weddio, yna nawn ni ddosbarthu os newch chi gadw yr bara a'r gwyn, ac yna na i arwain wrth i ni fwyta ac yfed gyda'n gilydd. Diolch Gwydion. Iesu, rwy ti'n ddigon. O arglwydd, diolch bod ni'n gyflawn yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac o arglwydd diolch fod Iesu Grist yn fyw heno, i fod yn clywed ni, i fod mewn corff yn y nefoedd, ac eto yn dduw yn bresennol ym mhob man. O arglwydd ni yn ei addoli ac yn diolch i ti o arglwydd iddo fe ddod a darostwng ei hunan i ddod i'r byd. A mae'n gwybod beth oedd ei flanau. Diolch bod wedi mynd i'r groes o'i wirfodd am ei fod eisiau gwneud y wyllus di. A dy wyllus di oedd rhoi dy unig anedig fab, fel na choller pwy bynnag a gredon ddo fe, ond cael bywyd trygwyddol. O arglwydd, diolch i ti am dy gariad. Diolch am gariad Iesu Grist yn mynd i'r groes o'i wirfodd. Diolch bod wedi aros ar y groes, y gallu wedi dod lawr, am ei fod yn caru ni, ac am i'n gweld ni yn dod i lawenydd yr efengil i rannu y gogoniant sydd gyda fe. O arglwydd, diolch i ti. Diolch arglwydd fod e'n gweddio drosto ni nawr. Bydd e'n gweddio drosto ni fori, a dydd Mawrth, a dydd Mercher, a bob diwrnod tra fod ni ar y ddeiar yma. Ac yna y bydd e'n croesawu ni. I fod e'n paratoi lle ein cyfer ni. A ryw ddwrnod byddwn ni yn ei weld wyneb yn wyneb. A byddwn yn debyg iddo fe. Arglwydd, diolch i ti am Iesu Grist. Gyn ni'n gweddio nawr wrth ni gymryd y bara. A byddwn ni'n sylweddoli bod ni'n cyd gymuno o'r un dorth, o'r un corff. Bod y corff yna wedi ei dorri ar ein mwy ni. Wrth ni gymryd y gwyn, byddwn ni'n sylweddoli iddo fe ganiatáu i waed elifo, fel fod ni yn gallu cael maddeiant a bywyd yn ei helaethrwydd. O arglwydd, ni'n gweddio wrth ni gymryd yr elfennau yma nawr, helpa ni i ddathlu. Helpa ni o arglwydd i weld rhyfeddod yr iechydwriaeth yma. Ac y byddwn ni eisiau bloeddio diolchgarwch i'r arglwydd Iesu Grist. O arglwydd trwy garha wrtho ni. Ni'n gweddio am y rhai sydd eto heb gredu.
helpa nhw nawr i ystyried yn y munudau nesaf yma nawr, i ystyried o ddifri y pwy wyt ti, pwy yw Crist, ac o arglwydd y byddwn nhw'n troi ato fe. Clewn ni nawr, swpera gyda ni o arglwydd, ni'n dywahodd di, derau'n plith ni nawr, gogoniant Iesu Grist. Amen. Ond ni ddarllen y geiriau yna eto, geiriau cyfarwydd, ond gobeithio trwy ras Duw, geiriau sy'n dod yn ffres i ni. Be dderbyniais i, oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a dyddodais i chwi. I'r os y brydychwyd ef, gymryd bara, ac wedi ddod ddiolch fe'i torodd, a dweud hwn yw fy nghorff sydd eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Gyda'ch ni fwyta gyda'n gilydd. O'r un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gnewch hyn bob tro ar y fwchyf cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn. Rydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Gyda'ch ni yfed gyda'n gilydd. Arglwydd yn Duw, diolch i ti unwaith eto am y pethau hyn. Diolch ein bod ni yn un, fel dy bobl di, yn yr arglwydd Iesu Grist a thrwy ffydd ynddo fe. Ni yn diolch i am y fe yw cyflawniad, cysgodion, proffwydoliaethau i gyd. Ni'n diolch am llawnder a mawredd ei berson ei. Diolch bod na fywyd tragwyddo i'w gael ynddo fe. Arglwydd, helpa ni nawr. Nertha ni
calonoga ni, bob un arglwydd. Beth bynnag i ni wynebu ar y foment, beth bynnag sy'n disgwyl amdano ni wrth i ni fynd adre neu wrth i ni wynebu y fori, arglwydd, nertha ni, yn dy ras di. Amen bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu unwaith eto wrth orffen rhif 14 yn yr atodiad. Dyfarwolaeth a gyhoeddwn gyda'n gilydd fethfolianwn, yn lle cofio ein holl beiau ei anghofio am neistithau. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu. Nawr, bydded i'r arglwydd dyfendithio ath gadw. Bydded i'r arglwydd lewyrchu ei wyneb arnat a bod yn drigarog wrthyt. Bydded i'r arglwydd edrych arnat a rhoi i ti heddwch. Amen.